Assalamu alaikum. Ibá óiye de somazor fonná elóm video Rohingya hotá loi Catholic Charity Milwaukee ttu banaiyé de. Ibá óiye de foilar gua, duwar video mazé foilar gua. Aijja añára tuáñrare óinor bafote hondilla hefazot gorí táka foribó de yían hoi deháiyum. Toi añára tuáñrare hoi deháiyum kiyólla yían bicí zoruri hoilé, toi zani rakíballa, toiyar gorí rakíballa, toi góror mazé óin dóre de ín kiyólla dóre de, fuañijja ókkol, baade onora fuaingínore óinor hefazot hondilla cúndor goríyere, óinore saá foribó, zana foribó, yían hondilla hoó foribó, ínor bafote hoi deháiyum. Toi añára óinottú hefazot gorí táka foribó, zana foribó, kiyólla zana foribó de. Toi zodi góror mazé, tuáñr góror mazé óin dóijje hoilé, tuáñttú górottu neli zaigói bálla bana 2 minit thaim asé de. 2 minit hoté yían bicí thaim no. Étalla bicí zoruri góror mazé, gór ókkolor mazé óin kiyólla dóre de, dóre de fuañijja ókkol, baade fuaingínore zanai dibálla bicí zoruri. Góror mazé óin dóre de fuañijja ókkol óiye de, salon, bát salon rande de intu. Baade gorom doni jinis ókkolore ene felai raikké, to honikka dake nai. Otoba góror mazé gorom de de jinis in, górore gorom de de jinis intu, otoba electrical jinis intu, mombatti tu, baade cuna háde intu óin dóri fare. Ze hono jinis ók, gorom de de jinis ókkol, toi zaga, dhoóñr zaga lage. Toi yíanolla bóli tuáñra hambárare gorom de de endilla gorom doni ín, mombatti, salon fat de de sula, ínore toi debal loi, óin asán goríyere dóri fare de debal loi, otoba kirkiri mazé katin ókkol, mani foroda hór ókkol ínottu finde de hosor intu 3 fit dure goríyere raká foribó. Toi tuáñra zodi istemal no goille, toi hambára gorom de de heaters ín, gorom doni ín, otoba jinis ókkol to de de sula, e jinis ínore bon gorí raká foribó. Toi góror mazé, rumor mazé bedot boiyere cuna no há foribó. Baade zodi mombatti dóijje dórai diye endilla hoile gúm no zai de mombatti ínore nifai fela foribó. Otoba górottu neli no zai de mombatti nifaiyere nela foribó. Onora góror manúic ókkol hefazot goríyere táki farifán. To góror mazé zun zun randi fare de manúic ókkol, zun zun fuain ókkol asé, dhoóñr manúic ókkol, ítara hondilla cúndor gorí hefazot goríyere randi de yían bekkúnottú zana foribó. Honikka zodi randibálla golile sular dakottu, randi de thaimor mazé sular dakottu honikka no zon sa. Toi sula istemal óiye endilla hoile bon gorí fela foribó. Baade, bon gorí baade uddúa sula ín zottót gorom asé, fuaingínore sular dake no zaibálla hoó foribó. Toi zodi horiya, telor horiyattu mazé óin dóijje, endilla hoile honodin óin ín bar mazé telor horiya óin dóijje de yíanor mazé faní dháli no diba, moida dháli no diba. Faní moida zodi dháli dile óin aró bicí hóraf ói zagói, ba aró bicí dhoóñr ói zagói. Toi ei safe foila cúrut gorá foribó de, toi sulare bon gorí felaiyó. Baade guroni loiyere horiya yíanore guri diyó. Zodi guroni zodi no tákile fuana át fuse de hór asé de, át fuse de hór íba dháli di felaile mottor óin nifai zaibói. Toi tuáñra górore gorom dibálla hoiyere sulare kúli no diyó, otoba avenore kúli no diyó. Onora góror mazé toi hefazot mani kanun ókkol banai rakí fariba. Toi onora fuaingínore yó óinor bafote cúndor gorí cíyai di fariba. Toi lombor óiye de fuaingínore sular dake boskanar mazé kelaito no diyó. Toi tarare zanai diba sula, aven ín óiye de bicí gorom, toi ei dake no zaibálla, diyan rakibálla. Baade fuaingín toi soloi loi, mombatti loi kelai no faribó. Toi ítara lon no fade zaga yíanor mazé raká foribó. Zodi oin dóijje hoilé górottu fuain suain bekkún loiyére neli zagói foribó, parkule táka foribó, baade 911 mataiyére modot maga foribó. Aijja video ibá saiyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya. Añára 2 lombor video nelaiyum, ibá óiye dé smoke detectors, mani oin dóille mecin uggúa mate dé, duña nelile mecin ibá loi, baade zodi oin dóille hondilla goríyére dagói foribó, yíanor bafote hotá hoiyum. Toi yían onora fuaingín loiyére saibá, toi fuañijja jarkinnore video iín daháiba, subscribe goríba, aró bout video ókkol aibó. Bicí cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of the Wheaton Franciscan Sisters Fund.